What I'm going to do ni kwanza I'll click it. Alafu I'll go to mode. Hapa I'll put it stretch pro. Okay. Hii ina allow ni stretch my drums ama melody, but isi change the tone. Iko kwa FL zote ama ni the latest FL? This is FL, I think kwanza FL 22. Ilikuwa nayo. So after hapo kuna hii icon hapa. Hii icon you turn it on. So inakuallow wewe ku stretch the. Naona. So angalia the bars penye ziko mostly inafaa ikwe 4 bar. So inafaa to drag it down. So to slow down to 100. Naona. So let's drag it up hadi tupate tufike kwa hiyo hapo. So signing. Ni trick, ni a matter of kujua actually, yeah? Si rocket science. Si rocket science. Was before. Ipira sound hivi. Yeah. But after to usha stretch. That was, you know, the solution the entire time. Yeah.